Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi ba'atha nabiyahu rahmatan lil alamin. Alhamdulillah alladzi بعث نبيه شفاعة ليوم المحشر. الحمد لله الذي بعث نبيه وسيلة لوصيلة أمته لربه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وشرف وعظم على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. أما بعد. Yang mulia, yang sama-sama kita muliakan, yang wajib kita ta'zimi, yakni seluruh dzurriyyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam dimanapun berada. Yang mulia, yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, para asatid dan asatidah, tokoh-tokoh masyarakat, tutuha kampung dimanapun berada, wabil khusus kepada dzurriyyah Rasul dan para guru-guru kita yang telah berhadir di tempat ini, yang ampun maaf tak bisa ulun sebutkan satu persatu nama bubuhan pian. Teriring doa, kita doakan mudah-mudahan bubuhan sidin dipanjangkan umur, sehat wal afiyah, dimudahkan segala urusan, dikabulkan segala hajat dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan keberkahan daripada bubuhan sidin. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian yang sama-sama kita hormati seluruh jajaran aparat pemerintah, hadirin wal hadirat jamaah Maulidur Rasul. Alhamdulillah, alhamdulillah pada malam hari ini kita dapat berkumpul di tempat ini. Pertama-tama yakni untuk saling bermuajahah, untuk saling bertatap muka satu dengan yang lainnya. Guna diantaranya adalah untuk wasilul arham, untuk saling menyambung tali silaturahim. Kemudian mudah-mudahan dengan tujuan dan maksud yang sama, yakni bergembira dengan lahirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian salawat serta salam semoga selalu tercurah ke hariban junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana tadi memanglah sudah dibacakan salawat, yakni maulid simtud durar. Harapan kita itu karena ini memasuki bulan kelahiran junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alangkah lebih baiknya di bulan ini lebih kita perbanyak membaca salawat kepada beliau. Nah,
Artinya tuh jangan pas wayah di acara hajat, jangan. Karena bulik di acara, di rumah kita tetap membaca sholawat karena sidin. Namun kawa di bulan ini lebih banyak pada bulan-bulan yang lainnya. Nah, artinya tuh membaca sholawat tuh ya diperbanyak lah. Karena apa? Sholawat tuh lah termasuk amalan ringkas wayah ini untuk mendekatkan diri kepada Allah. Kalau kita memandang perintah sholawat kepada Nabi itu rancak mungkin kita baca setiap kali habis sembahyang Isya, biasanya lah kada tahu pang wilayah buan pian. Ada kalau rajin sebelum bersalaman apa dibaca ayat Al-Qur'an, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ya ada. Itu termasuk ayat perintah shalawat. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya itu bersolawat kepada Nabi. Ujar ulama, solawat yang Allah Ta'ala limpahkan dan para malaikat itu berupa rahmat. Nah, ya Allah Ta'ala pun bersolawat kepada Rasulullah, saking sayangnya, saking mulianya Nabi nih. Kemudian sambungan ayat apa? Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Itu kalimat perintahnya, wahai orang-orang yang beriman, bersolawatlah kalian kepadanya, kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan berikan salam. Kita bedah ayat itu sedikit. Ya ayyuhalladzina amanu, di sana menggunakan huruf nida, harfun nida berpondokan. Nida itu bahasa kita tuh panggilan, kiawan, pamilu kiau, pamilu lah kiau. Ya wahai. Ya di sana huruf panggilan. Kalau kita lebih perdalam lagi, harfun nidanya di situ siapa-siapa nang di kiau, nidaul qaribut wa tawassut wal ba'id, panggilan kepada orang yang dekat, yang sedang, yang jauh. Ayyo huruf napa ayyo? Ayyo huruf harfu tahyiz. Itu bahasanya tuh apa lih? Nang dikhitabkan orang beriman. Jadi bila orang itu beriman, bangun imannya tuh bangun. Ya ayyu, wahai orang-orang yang beriman. Artinya huruf untuk membangunkan. Ha di sana ditambih penegasan. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Baik imannya yang tipis, baik imannya yang sedang, baik imannya yang tebal. Sallu di sana menggunakan kalimat fa'il amar. Lidawam atau listimrar. Artinya Pak, selalulah kalian bersolawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memahami ayat di situ jangan wayah-wayah bulan Maulid hanya bersolawat. Kalau pada bulan Maulid kada lagi, nah itu artinya wayah-wayah. Nah, jadi mudah-mudahan kita termasuk ahli solawat, berkataanlah amin ya rabbal alamin. Yang mana sholawat sudah dijelaskan. Pembacaan maulid tadi hal nang luar biasa. Lah bacakan maulid tadi mantinya waktu acara dibacakan maulid tadi tuh mun kawannya tuh dangarakan. Bujur-bujur lah ada banyak dibuka, niatakan apa insyaallah pian mudah. Apa misal buka banyak. Waktu dibacakan buhan grup mana buhan pian? Buhan tatah belayong nih juga. Nah, buka banyu itu nah, niatakan, dangarakan, bila bisa menyahut, bila kada bisa berenai, nangalih kada, yakini bujur-bujur rahmat turun waktu dibacakan maulid tadi. Nah, karena sebagaimana dijelaskan oleh Imam Suyuti, itu disebutkan di dalam kitab Hasyiah I'anatul Talibin juz ketiga. Biasanya kalau kami di pondok tuh membaca kitab Syarah Fathul Mu'in, 4 juz kitabnya, bukan di juz ketiga, tapi bukan nang dalam hasyiahnya I'anatul Talibin. Situ Imam Abu Bakar Syattasidin menukil daripada kalamnya Imam Suyuti. Apa ujar Imam Suyuti? Ma min baitin au masjidin au mahallatin quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wa alihi illa haffatil malaikatu bi ahli dzalikal makan wa ammahumullah birrahmah.
Tidak adalah rumah sidin atau masjid atau tempat nang lainnya nang dibacakan pada itu tempat akan maulid Nabi sallallahu alaihi wa alihi illa haffatil malaikatu bi ahli dzalikal makan, kecuali para malaikat mengelilingi dengan ahli setempat. Artinya orang kampung tuh nang tempat acara itu dikelilingi malaikat. Seandainya melihat tuh wa ammahumullahu birrahmah, dan Allah taala menurunkan, mencurahi, menghujani tempat itu dengan rahmat. Jadi waktu baca maulid tadi itu seandainya nih melihat lah malaikat tuh keliling, rahmat turun. Nah di situ kita kalau kita membaca lah dalam kitab Ni'matul Kubra itu banyak penjelasan. Waktu dibacakan maulid itu kita disuruh banyu apa nang ada tenang itu rahmat turun. Misal mau apa membuka banyu niatakan apa, mudah-mudahan misal supaya anak menjadi anak soleh solehah, atau mudah-mudahan supaya anak berpenyakit ampe, mudah-mudahan supaya jangan pangoler beribadah, mudah-mudahan laki jangan hendak berbini lagi misal itu berbinian lah. Apa nang pian niatkan insyaallah kayak makanan-makannya semuanya dapat rahmat, tergantung keimanan kita masing-masing aja lah. Nah, tapi kita nih kan itu pang dah astakan yakin tak kana kada nang ulun bingung tuh agama kada Islam yakinnya kada tulungan. Ulun pernah di Kalteng tuh acara orang tuh 4 mandak banyu beizin maju lu liwar adepnya nih beizin petak banyu anu aja tuan guru umpat naruh air ya silahkan gitu ada apa-apa andak aja. Jadi mah antar ke panggung ulun kan di rumah panitia waktu itu tuh jurun kan apa kayak itu pian tahu lah uji panitia itu siapa guru ya tahu jurun itu orang Kristen jah jurun Kristen. Pas mau ambil banyu tak boleh kan apa pian 4 mandak banyu di acara kami anu aja bila acara orang Islam ini apa hajat kami kabul. Iya pian itu di Pujun belum tentu ada kejadian gitulah luar biasa pian. Nah, kita kada yakin bah tapi pintar belanja. Ada artinya tuh kan supaya waktu maulid itu nah dimanfaatkan apa tuh, bahkan orang-orang dulu tuh macam-macam ada nanggasan supaya apa tuh apa bahasa Jepang tuh duit papikat kah dibawa duit orang dahulu tuh dahulu tuh macam-macam lah saking luar biasanya maulid tuh kayak keimanannya tuh luar biasa. Jadi kita ini bila acara nang kayak gini waktu hadir itu udah ngarakaan bujur-bujuran niatakan apa berdoa pian apa insyaallah mudah dikabulkan oleh Allah berkat kemuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi rahmat tadi turun. Kemudian berkenaan tentang acara pada malam hari ini yang sebagaimana oleh apa abang MC tadi, MC ke protokol sebenarnya MC mungkin Giris miring tau apa ulun ini bisa menyambat ketika dia tahu kadang MC protokol apalagi sebutingan perajin sambutan tuh apa sebutannya tahu harus membahas itu kan melapahi lah. Jisidin tadi apa nang antusias warga Jisidin tadi menyumbang itu ini nah nang buhan pian mengadakan acara di kampung Tatah Belayong nih, masya Allah, nah ikut andil nih luar biasa lah. Sebagaimana ujar beliau tadi teh, nang antusiasnya tuh luar biasa, luar biasa. Artinya bila ada acara nang kayak ini, buan-bian barakarakat, karena bukan sembarangan, nah, bukan sembarangan. Masih di dalam kitab tadi juga, Hasyiah I'anatul Talibin juz ketiga. Di sana Imam Abu Bakar Syatati menukilkan lagi daripada kalamnya Imam Yafi'i Al-Yamani, itu ahli fikih. Apa jasirin waqala al-Imam al-Yafi'i al-Yamani, dan telah berkata oleh Imam Yafi'i al-Yamani apa ujar sidin man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, barang siapa orang yang mengumpulkan untuk maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, saudara-saudaranya se-Islam, basaruan beundangan ya kayak buan pian ini satu dah wahayya al ta'aman, dan ia menyediakan makanan saala kadarnya apa nang kawa kuaci lawan aqua sudah dah barang hanja tulak kasaruan tuh jangan berpilih lah kan kemana kawan tulak aja aku kasih itu aja di situ hintalu di sana ayam ya nah pemilih itu makanya artinya menyediakan makanan seala kadarnya lah. Dua dah. Nang ketiga wa akhlak makanan, dan ia membersihkan tempat acara, tempatnya tuh dibersihi, apalagi ini masya Allah dekorasi luar biasa. Tiga dah. Kemudian lagi wa amila ihsanan, dan di sana dikerjakan amal-amal baik. Ya jelas amal-amal baik kita di sini menyambung tali silaturahim, at'imut ta'am, berbagi-bagi makanan, membaca Al-Qur'an, membaca salat, ya jelas amal-amal baik.
wasara sababan liqiraati maulidir rasul, dan jadilah sebab untuk pembacaan maulid rasul. Apa balasannya gasan bubuhan pian nang bersama-sama mengadakan acara ini? Apa balasannya? Ujar Imam Syafi'i tadi, ba'athahu Allahu yaumal qiyamah ma'a siddiqin wa syuhada'i was salihin wa yakunu fi jannatin na'im. Maka akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat kelak beserta orang-orang siddiqin, beserta orang-orang syahid yang berperang di jalan Allah, dan beserta orang-orang saleh, wa yakunu fi jannatin na'im, dan disediakan gasan orang tadi surga yang penuh dengan kenikmatan. Amin. Gasan siapa? Gasan orang nang mengadakan acara, buhan pian nang bantu membantu tuh nah. Ada nang duit, ada nang tenaga, macam-macam, ada nang pemikiran. Itu tuh. Nah, nantinya bila ada acara kayak ini, bantu napa nang pian kawa tenaga, kawa pemikiran, kawa duitnya, betanu bagas apa nang pian kawa. Itu teh supaya umpat nang ganjaran dari itu menurut kalamnya Imam Syafi'i Al-Yamani. Kemudian berkenaan tentang acara pada malam hari ini, yakni acara maulid, yang mana berapa hari sudah kita nilah mengadakan di mana-mana acara, pagi, siang, sore, malam, ada sampai 7 acara sehari. Ada 3 normal, 3, 5, 6 di mana-mana. Ada di musalla, langgar masjid, apalagi sekolahan, di kuliahan mengadakan, di SD, SMP, SMA, aliyah, sanawiyah, di rumah-rumah, di majlis-majlis, pesantren, semuanya mengadakan. Dan kita pun mungkin buhan-pian panulak aja tuh juga. Pertanyaan itu sebuting, apakah awak aja nang belemak atau mutabah kita lawan Nabi nang bertambah? Nah, ini pertanyaannya. Nah, kalau kita menggenang masalah perjuangan Rasulullah bukan mudah. Nah, bukan mudah. Seandainya tuh kada dan Nabi kita nih apakah hambar nih? Ulun tuh lah memikirkan rajin kan membaca sejarah sirin tuh. Kadang bisa beungot mahayal sambil berokok aja nah, kopi dihiga, stabil benar tuh. Artinya memikirkan tuh bisa titik dan banyak mata. Julun nih kita nih seandainya tuh nah kada ada jasa Rasulullah kayak apa kita ini? Nang mana kan bahari itu nah sebelum Nabi diutus dahulu orang itu dibedakan dengan kadar materialistisnya. Bahasa kita aja sudah dengan duitnya. Bilang ini sugih tangkat sedikit, bila kada berduit bisa jadi budak tuh. Itu tuh dahulu tuh. Kemudian lagi dibedakan dengan nasab bani-banian, ada Bani Amir, Bani Lu'ay, ini Bani Najjar, ini Bani ini Bani ini, ini Bani ini. Bilang ini tak mulia pada Bani ini. Itu dahulu tuh. Setelah Rasulullah diutus, apa kabar? Kada lagi nang kaya itu. Nang sugih kah, nang sakit kah sama, nang bungas kah, kada kah sama, katurunan Bani napakah sama, nang ada apa? Inna akramakum indallahi atqakum. Sungguhnya orang nang paling mulia di antara kalian adalah orang nang paling takwa. Jasa Rasulullah apa itu ini masih cukup perbudakan lah. Kayak Pak Abu Lahab, Abu Jahal itu terkenal bungasnya bukan main, bungas kada sekira. Sedangkan sini ada Bilal kayak Pak hirang latat bahasanya itu kan. Tapi nang mulia siapa? Sayyidina Bilal karena ketakwaannya nang luar biasa. Itu tuh berkat Rasulullah adalah. Dan itu pun diajarkan oleh para ulama kita, bahkan diajarkan oleh pada tuan buah para habaib. Itu diantaranya Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, itu luar biasa. Tupian buka di dalam kitab karangan Sidin apa? Kitab An-Nasaihud Diniyah wal Wasayil Imaniyah. Sidin situ menjelaskan apa? Faja'alal karamata indahu indallah bittaqwa. Maka telah dijadikan kemuliaan di sisi Allah Ta'ala itu dengan ketakwaannya. La bil ansabi, Sidin bukan dengan garis keturunan, wala bil amwali dan bukan dengan harta, wala bi syai'in akhari dan bukan dengan jalan selainnya. Nah, itu tuh pada tuan para habaib itu termasuk pilar alawiyin, masya Allah luar biasa. Nah, jadi kada kawa kita membedakan dengan harta tuh kada kawa, apalagi nasab, ada kaum mulia dengan nasab kada kawa. Nah, nyawa ini terkadang lucu lah, bila nyabas bila berharta terhormat atau nasab tinggi misal asa agak.
Nah, kita silahkan nasab, misal nasab tinggi nih lah pada tuan wali, tapi sesuaikan seorang kayak apa. Terkadang lucu aja wah inilah, oh akulah anak polisi nang perkasa aja, tapi ke kota bahilim kada, besapion kada, baka aku anak polisi, membanggakan kan memberi malu, menyupani kakawitan maksudnya lah. Jadi luar biasa ya Rasulullah, apalagi masalah bebinian. Nah, masalah bebinian. Dahulu bebinian tuh aib di keluarga tuh bila lahir anak bebinian tuh aib. Beri supan keluarga bila binian tuh lahir. Kada baharaga bahari bebinian. Ya nang diperjualbelikan sebagai pemuas nafsu laki-laki aja dahulu tuh. Tapi setelah Rasulullah diutus, berjuang sidin mati-matian mengangkat harkat martabat bebinian. Tapi pertanyaannya kenapa kita wayah ini hendak berpaling ke zaman jahiliyah? Nang sugi sesama sugi aja lagi bakawan wah ini. Nang miskin sesama miskin beri marasan. Teteh, walaupun badan sanak, saikung sakit, saikung sugih, indah kada tapi berawaan kada. Kita badan sanak iya aja, tapi duit kada bakula. Banyak tuh nang itu kejadian. Nah, babiniannya pulangan bebulik pulang ke zaman jahiliyah dahulu. Dahulu bila binian murahan tuh ya pakaian tuh nang saala kadarnya saraba kekurangan kain. Wayah ini napa habar hendak bebulik kayak itu bakar udung kada keluar rumah, pakaian masya Allah tikas paha bajunya, nang apa tuh bajunya tikas dada, talinya mah halus kayak tali kupling, hilang bagi takutan lah. Bebulik pulang ke masa dulu tuh kan apa tuh nah. Sedangkan Rasulullah orang yang sangat luar biasa memperjuangkan harkat martabat bebinian. Inilah yang perlu kita pikirkan apa nih nah, Anda hendak bebulik ke zaman dahulu tuh lah. Itu tuh. Nah, tuh. Jadi luar biasa jasa-jasa Nabi itu. Jadi pertanyaannya kayak apa kita menghargai perjuangan sidin? Kita menghargai perjuangan sidin, perjuangan Sayyidah Khadijah nang habis-habisan harta, menghargai perjuangan nang yatim-yatim nang abahnya syahid di medan perang. Perjuangan para janda-janda nang merelakan lakinya umpat berperang membela Islam. Seandainya kita tuh betamuan nan bubuhan sidin tuh apa yang telah kita korbankan buat Islam. Betamuan tuh nah lawan orang-orang dahulu tuh. Lakiku mati jinya untuk berperang membantu Rasulullah. Abahku mati jinya karena berperang untuk membantu Rasulullah. Seandainya kita betamuan tuh nah ditakoni apa pengorbanan ikam gesan Islam, tak ungut warai lagi. Itulah. Jadi kayak apa kita menghargai perjuangan-perjuangan Rasulullah? Minimal apa nang sudah diperjuangkan sidin, ayo kita hidupkan kembali. Hidupkan kembali artinya ajaran-ajaran Nabi itu ayo kita angkat kembali, dipakai nah, dipakai. Bahkan memakai ini kan bukan main lah, itu bahkan dijamin Nabi. Seandainya kita seandainya itu kalimat menghargai aja kada cukup nih, kada perlu menghargai apabila memakai apa di Nabi dijamin Nabi surga. Sebagaimana disebutkan dalam sebuah riwayat apa jangan Nabi, kullu ummati yadkhulunal jannah, bariatan umatku tuh pacaran masuk surga illa man aba, kecuali nang kada hendak je Nabi. Jadi sahabat mendengar yang itu batakunai, wa man ya'ba ya Rasulullah, siapa nang kada hendak ya Rasulullah? Pian jamin surga bubungulan ngedahakun siapa orangnya ya Rasulullah. Jadi yang Nabi napa, man ata'ani dakhalal jannah wa man 'asani faqad aba. Barang siapa orang yang mentaati apa ujarku inya masuk surga, dan barang siapa maksiat kepadaku maka sungguh inya kada hendak masuk surga. Nabi itu menjamin. Jadi kita hidupkan kembali nang ajaran-ajaran Rasulullah tuh. Nah, kita tanamkan mulai wayah ini. Nantinya kan dalam sebuah ayat dijelaskan apa? Adibu auladakum ala thalathati khisal. Didiklah anak-anak kalian, artinya mulai kekanakan kita didik dengan 3 perkara. Pertama, hubbun nabiikum, cinta kepada nabi kalian. Yang kedua, wa hubbu ahli baitih, cinta zuriat nabi, ahlil bait. Para habaib, para syara'i, para sayyid, para sayyidah, kita muliakan. Yang ketiga, wa qiraatul Quran, lajari membaca Al-Quran. Yang pertama dahulu kita bahas hubbun nabiikum, cinta kepada nabi-nabi kalian. Kayak apa kita mengenalkan Rasulullah kepada anak-anak kita? Mulai lagi halus tuh ayo kita bentinginya, kita ajarkan dengan sunnah-sunnah. Nah mulai halus-halus aja. Nah halus-halus, tata cara berpakaian kita lajari.
kakanakan tuh supaya rikitnya sampai ke ganal. Kalau sudah ganal pian apa talapah mari kita kan mun zaman kakanakan yang halus sangka itu nah bagus inya bebaju lajari merasuk baju kayak apa, oh tangan kanan nakai bedahulu hanya ke tangan kiri, bila besalawar tuh nakai beduduk dahulu hanya berdiri betis kanan dahulu kan hanya betis kiri, bila betapih nakai mulai bawah lah betis kanan hanya betis kiri, jangan mulai atas, jangan dilajarin halus-halus tuh. Besandal ini bermula bisa berjalan, lajari anak tuh supaya besandal tuh selalu betis kanan sesuai dengan riwayat idzan ta'ala ahadukum falyabda bil yamin, apabila hendak memakai sandal salah satu di antara kalian maka dahulukan betis kanan, wa idza naza', apabila hendak meninggalkan sandal, hendak melepaskan sandal, falyabda bishimal, maka dahulukan kaki kiri. Nah itu kita tanamkan mulai lagi halus. Insya Allah pian rikit sampai kata anak tuh bila turun pada rumah betis kiri, masuk ke rumah betis kanan. Itu nang gawian nang simpel. Karena bila sudah bermula bisa membaca Al-Quran, hanyalah jadi bacaan-bacaannya. Contohnya turun pada rumah. Karena ada dalam riwayat idza kharaja rajul min baitihi, apabila seseorang tuh hendak keluar daripada rumahnya, telah keluar daripada rumahnya apa? Inya disuruh mengucap bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah. Niscaya inya dijaga akan diberi petunjuk dan terpelihara. Jadi nang gawian nang simpel-simpel tuh kita lajari dulu. Bila sudah bermula inya bisa bahasa sambat, bisa baca Al-Quran, hanya lajari bacaan-bacaannya. Itu caranya tuh. Kita kenalkan siapa Nabi Muhammad SAW bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf, supaya hafal kakanakan gitu. Karena kan kita tahu aja kalau dalam kitab tauhid kan jelas, sepakat ulama mengetahui nasab Nabi sampai Abdul Manaf itu hukumnya fardu ain. Bila kada hafal itu berdosa berumuran. Nah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf, sampai Abdul Manaf ini hukumnya fardu ain, bila kad hafal berdosa berumuran. Nah, kalau sampai Adnan itu hukumnya fardu kifayah, cukup di kampung tuh saikong nang hafal lapas dosa sekampungan. Jadi harus kita tanamkan kepada kakanakan tuh, supaya cinta kepada Nabi. Kayak apa tata cara makan, duduk makan gitu. Nah, itu orang-orang dahulu pian luar biasa mendidik kakanakan nih. Lu masih ingat banyak didikan arwah nenek, didikan kawitan. Oh, sampai wah ini dikit sudah kapunduk hanya tahaga dalilnya. Nah, itu tapi sudah memakai. Kayak masalah siwak ini sudah memakai mulai kakanakan. Masalah makan tuh sudah memakai mulai kakanakan. Sudah kapunduk hanya tahaga dalilnya. Contohnya masalah makan bahari bila makan tuh ada lingis sakit kawitan, lingis aja. Makan tuh disuruh sini mengucupi di sana. Bahari abah itu kayak itu. Sekali sudah wayah ini, oh paham. Oh, itu sunnah Nabi. Wah ini pian masalah mengucupi jari-jari pas makan banyak nang ada memakai. Bahkan di padakan orang mariget. Ulun pun pernah dulu lah makan di suatu warung makan, restoran lain ya, tapi lumayan ganal warung makannya. Makan kan nangaran kemahiran mulai di rumah, di lejeri kawitan, di pondok kayak itu juga bila kami makanan rajin tuh. Jadi bila tonton makan tuh sunnah Nabi kan dijilati jeri-jeri tuh. Ini ada orang tuha merawak deng lapar bener pian ya. Jadi hati ini bocap aja seru pungol nang Tuhan ini. Wah benar. Artinya tuh apa? Masalah sunnah-sunnah tuh sudah ditinggalkan. Padahal kan dari Nabi napa? Idza akala ahadukum ta'aman, apabila telah selesai makan salah satu di antara kalian akan sebuah makanan. Ya tontong makan nih. Fala yamsah asabi'ahu, maka janganlah kalian menyapu jari-jarinya, jangan dibasuh dulu, basuh tangan jangan dibasuh dulu. Hatta yal'aqaha aw yul'aqaha, sampai jari itu dijilati atau dijilatkan. Bahkan hadisnya itu muttafaqun alaih, di Sahih Bukhari ada, di Sahih Muslim ada. Sahih benar dalilnya adalah. Artinya Nabi jangan basuh tangan bila makan tuh, dijilati atau dijilatkan. Dijilatkan tuh kayak apa ya? Kawan kita disuruh menjilatkan ada. Gitu ya mungkin ibarat orang tuh dua laki bini misalnya baru romantisan, nah tuh bisa dipraktekkan yang sudah berbini lah. Yang belum berbini jangan. Kalau pacar kan mempraktekkan benar sunnah tadi jangan luput gitu kan. Nah itu tuh. Itu bisa tuh. Bahkan dalam riwayat lain ujar Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu amara bil aki asabi'i wa sahfati. Rasulullah itu menyuruh, memerintahkan agar menjilati jari-jari wasahfati. Wasahfati itu artinya tempat makanan, bahasa kita piring, ya kan? Piring. Di mana pian makan itu disuruh menjilati atau dilingisi bahasa kita. Wa qala, kemudian beliau bersabda apa? Innakum, sesungguhnya bubuhanmu, sesungguhnya kalian la tadruna fi ayyi ta'amikumul barakah.
Sesungguhnya kalian tuh kada tahu, buhanmu tuh kada tahu di mana di dalam makanan itu letaknya keberkahan tuh buhanmu kada tahu. Dasar bujur. Pian bayangkanlah sapiring nasi dan sapiring berapa ratus biji nasinya tak? Suami hitungnya. Sama padahal ada semua cangkal benar. Artinya kan berapa ratus biji nasi itu kita ada tahu di mana letaknya keberkahan makinnya kada tahu. Artinya jadi Rasulullah supaya makanan tuh berberkah jadi disuruh malingisi, nang di tangan dilingisi, nang di piring dilingisi. Manjilatinya kayak apa? Kalau Rasulullah kan 3 jari makannya. Jadi dari jari tengah, telunjuk, ibu jari, kalau kita 5 jari. Jadi mulai jari kelingking, jari manis, apa nih? Jari tengah, jari telunjuk, jari ibu jari. Kalimanya itu tuh. Bahkan kalau orang-orang yang lebih anu lagi maksud wasafat itu ulama mentafsirkan hadisnya itu dengan membasuh tangan, umbah dijilati basuh tangan. Sudah dibasuh tangan, apa piring itu dilingisi pelan, hanya diminum itu jadi obat. Itu tuh ulama tuh mentafsirkan hadis itu luar biasa memecahkannya. Itu tuh. Ini kada melihat makanya itu mariget aja lapar benar. Nah, ada tahu di sunnah ini nek. Nah, itu telah. Bahkan kita bakal cinta kepada Nabi itulah ampun maaf bila kada tahu di sunnahnya nih alih benar dusta wara cinta tuh anjir Nabi ja man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Barang siapa orang yang menggawi dia dengan sunnah-sunnahku maka sungguh ia orang itu cinta kepadaku, dan barang siapa cinta kepadaku akan bersamaku di surga. Maksudnya apa? Bila orang tuh bakal cinta karena Nabi harus mengumpati sunnah-sunnah sidin. Itu sekilas halus tentang sunnah-sunnah. Maka pian bila kita menghidupkan sunnah-sunnah itu apa lain kayak besandal tuh biasa-biasa aja, hendak merek nipon kah, skiwai kah, igar kah, krokodil cap biawak tuh kah, barang aja. Tapi tatkala pian memakai sandal mau mutabaah lawan Nabi caranya kayak tadi, selama sandal itu menempel selama itu pahala mengalir. Kayak bebaju niat untuk aurat dan tata caranya mempati sunnah-sunnah Nabi, tangan kanan hanya tangan kiri. Selama baju itu marikit di awak selama itu pahala mengalir. Kayak basalawar tuh nah, beduduk dahulu betis kanan hanya betis kiri hanya berdiri. Selama pasalawar itu menempel di awak kita selama itu pahala mengalir. Ada pandang harganya berapa. Bahkan ampun maaf kalau boleh kita bahas masalah sunnah-sunnah ini bukan masalah pahala kadanya aja. Hati-hati dengan kalimat sunnah juaha itu hati-hati. Karena ini banyak nang bau sunnah juaha ngintong kada berdosa. Hati-hati. Setiap yang dilakukan Rasulullah itu pasti ada manfaatnya. Contohnya nang basalawar tadi tuara kan. Basalawar tadi kan dianjurkan berduduk. Coba kan basalawar berdiri itu termasuk amalan basalawar berdiri itu. Buka pian pondokan mungkin sini ada. Silahkan buka dalam kitab Ta'limul Muta'alim karangan Syekh Zarinuji. Buka bab sebelum bab kehabisan. Itu ada bab masalah nang yamna rizqa wa yajidu rizqa itu ada. Di antara sebab nang maulah mawaris fakir itu adalah wat tasarwulu qaiman basalawar dalam keadaan berdiri. Bayangkan pian sabuting sunnah aja salah. Sama nang masalah nang wah ini kan kami nih perselingkuhan buat kami loh. Itu kalau boleh kita teliti kenapa sampai lalakian tuh rasa kurang sahwat karena bini, nang bini ini juga selingkuh asa kurang sahwat karena laki. Itu kayaknya tuh satu sunnah ada ditinggalkan. Kan ada keluar riwayat apa? Allah karim. Sitru baina a'yunil jin wa baina aurati bani Adam. Dinding antara pandangan mata jin dan aurat anak Adam itu apa Allah karim. Kalau panan turun nah teksnya diingat tujuh. Tatkala inya hendak masuk khala aja masuk WC atau masuk toilet, ayakul inya agak supaya inya mengucap bismillah. Dalam riwayat lain bismillahilladzi la ilaha illahu. Jadi tatkala kita membuka aurat lah, itu tuh membuka aurat itu ada jin yang siap memandang, supaya jin itu kada sanggup memandang aurat kita ucapkan tatkala melepaskan pakaian itu baca bismillahilladzi la ilaha illahu. Itu dibaca. Kalau nya dalam WC pang aja membuka aurat juga kayak apa membacanya? Baca di dalam hati supaya jin tuh kada kok memandang aurat kita. Karena apabila jin sawat memandang aurat lalakian atau babinian, pertama dahulu panguliran beribadah. Satu. Nang kedua ya nang je orang bahari lamah buluan padahal bulu landak tuh bulu lakaras tuh landak aja. Ya mah. Aman kerasukan orang tuh. Nang ketiga tuh apa? Apabila orang tuh sudah berisi bini
bini itu kurang sahwat karena laki. Sebaliknya laki bisa kurang sahwat karena bini akibat sabuting sunnah saja pian tinggalakan. Ya nang terjadilah perselingkuhan rame itu jadinya tetelahan. Jadi sangat berdampak apa nang dibawa Rasulullah sangat-sangat berdampak. Jadi itu kembali perlu kita hidupkan. Dan itu sekilas sedikit-sedikit saja nah ulun sampaikan tuh hendak tahu lebih banyak dengan apa? Dengan mengaji pian. Ilmu pulang kembalinya. Al ilmu imamul amal wal amalu tabi'un. Ilmu itu pemimpin amal dan setiap amal mengumpati ilmu. Jadi kalau nya hendak tahu kayak apa Nabi itu belajar. Di kampung ini banyak aja guru-guru mengaji. Tapi ampun maaf wah ini kebanyakan nang penuntut ini cakah-cakah muha. Cakah itu apa nah? Cakah itu bahasanya sombong. Tapi kita ada merasa bahwa kita tuh sombong. Buka pian dalam kitab Ihya Ulumuddin juz pertama dijelaskan di sana fala yambaghi li talibil ilmi kada sapantasnya bagi penuntut ilmu itu ayatakabbara 'alal muallim. Inya tuh sombong atas peguruannya. Sombongnya kayak apa? Cakahnya nang kayak apa? Wa min takabburihi 'alal muallim dan sebagian bentuk daripada kesombongan seorang murid kepada gurunya adalah ayyastankifa 'anil istifadati illa minal marmuqinal masyhurin wa huwa 'ainul hamaqah. Yani inya kadahapun mengambil ilmu, kadahapun mengambil istifadah kecuali kepada orang-orang yang terkemuka, orang-orang nang masyhur bahasa wahini viral. Bila orangnya kayak itu wa huwa 'ainul haqamah itu adalah kedunguan yang sangat nyata. Kalau boleh kasar menyambatnya itu tambuk. Kan jahil tuh bungol. Kalau hamaknya itu ke atas pada bungol, tambuk bahasanya tuh. Itu di antara sombongnya kebanyakan orang wahini. Aku udah enak berguru bila ada nang viral aja. Ini nang berbahaya. Sebujuknya berguru tuh di mana kah? Selama sanatnya pas saja berguru sampai ke sanat jelas saja tuh. Tuntuti di situ. Ngaji tauhid fikih apa nang pian nah. Gurunya tuh misal ada izin aja dari gurunya. Artinya gurunya ini jelas saja, sekolahnya jelas, peguruannya mah izininya mah ajar. Tuntut situ. Ini kada bepilih bila kada viral dah hakun. Ini nang kita katulahan kada kerasaan jadinya. Nah, buka dalam kitab Kifayatul Atsriyah itu jelas. Man istakhaffa bi ustadzihi, barang siapa orang menganggap enteng, menganggap remeh, menganggap biasa-biasa saja dengan peguruannya, ibtallahu Allah taala bi thalathati asya. Maka akan ditimpakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan 3 bala. Pertama, nasya ma hafiza, lupa, hilang apa-apa yang sudah ini hafal. Hafalan itu tunggal di kita diambil Allah taala. Nang kedua wakal lisanu tumpul lisannya. Nang ketiga waftaqara fi akhiri dipakirkan Allah taala pada akhir hayatnya. Imma fakir harta, imma fakir ilmu. Ini nang memberi takutan. Ya katulahan pada kerasaan. Asa kada sofa aku manggap remeh ustad-ustad di kampung aja dusta. Karena perlu nanti mendustakan. Ada di sini panglah di mana-mana tuh banyak. Kebanyakannya kayak ini. Bilanya guru-guru luar datang dihormati, dimuliakan, diagungkan. Ai tak salah aja mengagungakan guru-guru luar itu kada tak salah kada. Memang man akrama aliman fa ka'anna akrama 70 nabiyan. Barang siapa orang memuliakan orang alim maka seolah-olahnya memuliakan 70 para nabi. Itu kada tak salah. Nang tak salahnya tuh kayak apa? Bila datang guru luar dimuliakan semulia-mulianya, tapi lawan guru-guru di kampung kada suah nang kayak itu. Bila maambili guru luar wani menyewa motor, marintal mobil wani, maambili guru kampung pakai sepeda tinjak kapanasan bagaimana sidin. Ini katulahan nang kada kerasaan nah, ini supaya tahu nih masyarakat. Dan ulun wani ucap kayak ini karena kebanyakan sudah mana-mana kayak itu ulun rancak acara terjun dikawal orang. Sampai-sampai terkadang ustad-ustad kampung tuh nang tak pelanting di perhubungan orang kampung tuh. Tujuan siapa guru aja bungol nih jalan. Jadi nang orang kampung tuh nah iyanya nang melajari seorang mengaji anak-anak kita nang melajari parukunan masalah istinja masalah wudhu masalah sambiyah itu nang diutamakan bujur-bujur mengutamakan guru-guru luar itu salah kadarnya jagen nah supaya tahu nih dan ulun wani bocap di sini karena lain kampung ulun kamu di kampung ulun kada bani jupan dari ini ulun karena ngalih dikira orang minta muliakan karena ulun berhubung di kampung orang wani bocap supaya jangan tak salah supaya ilmu tuh barokah. Kenapa bila ilmu itu barakah, amal ibadah kita bertambah karena al barakah tuzidukum fi ta'ah, nangaran keberkahan itu ditambahkannya kepada kalian akan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini bukan sekedar mengaji, diperhatikan guru-guru di kampung nih lah, diperhatikan. Ini kada semantang patuh nyaman aja guru anu itu. Tepang kadang lah.
dijagai buja-buja. Pian maaf, jasa-jasa guru-guru di kampung ini bukan main. Malah pasangan dosa sekampungan tuh ada sedikit. Tapi kita ada melihat, nya kada lihat bang, ada suapang lagi kita lihat guru-guru kampung 4 aspal jalan. Ada. Kada lihat jasanya tuh kada lihat, padahal jasanya genal benar, malah pasangan dosa sekampungan. Contoh. Sampai Abdul Manaf tadi, Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdul Manaf, itu hukumnya fardu ain, bila yang kada hafal berdosa perorangan. Tapi sampai yang adenan ini hukumnya fardu kifayah, bila kada nang hafal sakampungan berdosa sakampungan. Tapi biasanya nang hafal tuh bukan siapa? Bubuhan tuan guru Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'b bin Uay bin Walid bin Malik bin Fikr bin Walid bin Kinah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas Aisan bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Ulangi. Siapa nang hafalnya itu amun kada buat guru-guru lapas dosa sakampungan. Membaca Al-Qur'an dengan cara tajwid hukumnya fardu ain tiap perorangan. Tapi tahu kaidah-kaidah tentang ilmu tajwid itu hukumnya fardu kifayah. Cukup saikung nang paham lapas dosa sakampungan. Contohnya misal mim mati bertemu ba aja, non mati bertemu ba, tuh iqlab ada ikhfa syafawi, cara membacanya kayak apa? Oh, ini cara membacanya idbaq asyafatain, ini furjah khafifah baina syafatain. Siapa nang paham kaidahnya itu amun kada bantuan guru? Lapas dosa sakampungan nang tahu mantik belajar ilmu nahwu saraf bila kada nang bisanya. Siapa amun kada bantuan guru? Ganal aja sabantuan guru nang di kampung itu, tapi kada kalihatan. Itu itulah supaya paham ini kada nang viral nang kada apa-apa bang pian hitungannya mau undang guru-guru luar itu kada apa-apa aja masalah, tapi seala kadarnya aja memuliakannya tuh. Nah guru-guru di kampung lebih lagi nang diutamakan, nang melajari anak pian mengaji. Ini kada anak mengaji karena siden tak salah ditagih siden menyanyikan peguruannya, ya Allah ya Rasulullah, nasib aja lagi lah. Asian guru-guru mengaji kancak tuh nang kayak itu tuh. Dan ulun pernah kejadian kayak itu, mandiriakan anak orang ini kada hafal mandiriakan datang nang kaitan mama pian bungol benar si ubing ini aja mandiriakan anakku panaknya betis karena ya si bungolnya karena aja astagfirullah. Wah ini saya kada karuan tampuh, orangnya kada karuan tampuh ada. Wah ini tuh nah anak kada karuan tampuh nang kawitan hojo aduh sakit mana gitulah. Artinya tuh sakitnya ini tuh lah mun bahari nang diajep peguruan kayak apa kakak anakan tuh biasa-biasa aja, kawitannya malah himong. Wah ini kada bila anaknya tak sakit ya sudah maamuk kalau peguruannya kayak apa anak-anak bagus tuh. Itu adalah jadi hati-hati lah. Jadi perlunya kita ilmu empati sunnah-sunnah tadi dengan belajar lah. Di kampung tuh banyak aja, apalagi di Banjar ini wah padat, banyak aja tuh guru-guru bun pesantren banyak aja belajar pada beilmu empati belajar apa nang keperluan pian, perlu masalah sembahyang, perlu ini perlu itu belajar lah. Di mana ka guru bebas saja pian lah, bebas saja tuh nah. Asal pas saja orangnya, sanatnya pas saja, orangnya tuh diizini gurunya aja. Iya dah. Tuntut ya bagaimana nah itu tuh lah. Jadi putingnya gitu teh, ka ilmu juga kembalinya lah. Karena kita kayak apapun beramal kada ada ilmu kada kawa. Tapi itu aja pasannya guru tadi ya diperhatikan lah guru-guru yang di kampung tuh lah diperhatikan. Jangan nang sampai tas sia-sia. Jangan. Kalau kupinasidin baik kita pada kampung itu. Ini ada dianjurkan apabila orang kampung tuh kada hira-hiran lawan tuan guru di kampung tuh lah. Boleh inya keluar pada kampung tuh. Kalau jangan sampai nang kayak itu jangan sampai nang kayak itu lah, jangan sampai kayak itu. Itu itulah. Jadi itu aja. Dalam artian itu apa? Kita belajar mutabaah lawan Nabi, mutabaah lawan sidin, menghajatkan ilmu supaya kita dapat ilmu, yakni dengan cara belajar. Itu intinya ilmu juan yang utamanya lah supaya kawan mutabaah dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minta halal, mungkin itu aja yang dapat ulun sampaikan. Mudahan ada manfaatnya gasan kita beratan, wabil khusus gasan diri ulun pribadi. Mudah-mudahan berkat perkumpulan kita pada malam hari ini turun rahmat gasan kita beratan, dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dosa kawitan kita baik masih hidup ataupun sudah meninggal mudah-mudahan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan disehatkan badan kita, panjang umur kita fi taatillah wa rasulih, diluaskan rezeki kita nang halalan thayyiban, dikabulkan hajat kita dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan sebagaimana berkumpulnya kita di tempat ini, lingkungan Langgar Darussalam ini, mudah-mudahan tak kumpul pulang karena di surga beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Nah kiranya itu aja yang dapat ulun sampaikan. Banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha zahiran wa batinan. Wa'alafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.